Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Alhamdulillah, Bapak Ibu sekalian, engkasiki paterrui kajian-kajian keagamaan kita, magi-magi siruntuketta ri lalenna iya onrong mabbarakkae, nasabari nato pada engka lolongeng asalamakeng ri wanua lino, makkotoparo paimeng ananukeng asalamakeng ri wanua akhirat mati, insyaallah. Wabil khusus kepada Bapak yang membangun masjid ini, kita bersyukur karena ini memanfaatkan amal jariah di amal mallari yang sangat luar biasa. Mudah-mudahan beliau diberikan umur panjang dan kesehatan dan keberkahan hidup bersama dengan keluarga. Bapak Ibu sekalian, sitongenna, dua aga-aga ko ri lalenna agamata, kalau kita kaji, sebenarnya kadangkala tassiddie tau menganggap ada yang paling utama antara fikih dengan hakikat. Jadi, fikih sibawa tasawuf itu sitongenna dua hal yang berbeda. Tapi perlu sampaikangi, makkeda iya ko fikih, yang penting beramal i tauwe, nanti saat beramal itu baru kita harus ikhlas. Jadi, yang penting makkamalaki, itu fikih. Dasar-dasarna istilahnya rambu-rambunna agamae mesti yacciori. Iya ko tasawuf tidak. Tasawuf itu tidak pernah merasa bahwa semua ibadah yang engkae najama itu dari dia. Tapi itu pammase pole ko mana Puang Allah Ta'ala. Apa makkedai, dena mungkin massidekkaka narekko tania Puang Allah Ta'ala malenga dalle. Dena mungkin massempajanga narekko Puang Allah Ta'ala de nalenga teppe. Jadi semua aktivitas ibadah yang kita lakukan itu sebenarnya karena Allah. Puang Allah Ta'ala maneng mi nassabari atau makkasiwiang. Makanya ko tau mappaham makkoro, berarti degaga kebanggaanna narekko pigau'i deceng. Itu yang paling utama. Maka de nengka nasombong narekko makkibua iya amala. Nasaba nangga iyaro makkeda pammasena manengmi Puang Allah Ta'ala nassabari na beribadah. Iya nengka tau makkeda merasa bangga dengan sholatnya, merasa bangga dengan ini, jangan. Makanya dalam tasawuf itu, standarnya adalah betul-betul ridho karena Allah. Puang Allah Ta'ala tongemmi, bettuangenna degaga okkui lalenna lino tania Puang Allah Ta'ala nassabari matoroi. Idi makkasiwiang de namungkin to massempajang ko de nalengi teppe. Mega tau yaleng adisingeng tapi tidak bisa karena iman tidak ada. Kemudian sininna iyaro aga-aga decengnge pigau'e, sebenarnya kan pole ko maneng matu Puang Allah Ta'ala. Makanya ko mabbicara fikih te menghitung pahala. Termasuk menghitung-hitung pahala. Kemudian ya ko mabbicara tasawuf te tidak, itu mencari hanya ridha Allah. Makanya aja tahera ko engka matu pendapat makkeda taruntung ke paccarama makkeda degaga tau wedding tama suruga ko tania pammasena Puang Allah Ta'ala. Itu standar tasawuf itu. Tapi kemagi ko ilalenna agamae nengka yaseng menghitung pahala, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iya ko pigau cita cidi deceng, ipagennai 10. Bahkan bisa masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Wedding sampai 700 kali lipat. Jadi iyaro ko to makkasiwiang makkoro, weddingngi palleppi-leppi sampai 700 kali lipat, wedding to 10 kali lipat, bisa tidak terbatas. Iya ko to mabbicara pahala makkoro berarti itu urusan fikih. Tapi iya ko makkeda mabbicara pammase, dena nabilang pahala. Iya. Makanya makko makkeda Nabitta degaga tau tama suruga nasaba amala'na, pammasena mi Puang Allah Ta'ala, betul. Nasaba dena mungkin tauwe massempajang ko tania pammase. Dena mungkin massidakka tauwe ko tania pammase. Nappani de to tu gaga aga-aga yappunna ko ilalenna lino, itu pasti campur tangan Allah. Makkedaki tau sogie melo bangga, aga pasogiki. Makkeda mabbaluka usogi. Tania ti idi nassabari. Puang Allah Ta'ala mi jellokangngi tauwe, nalao mabbalanca konrotta. Maga nakene dega tau mabbalanca, pasti de tasogi. Kan makkiro. Jadi itu makanya dikembalikan semua. Idi paggalungnge aja tamaboro makkeda, "Wah, duppa ka ase maega." Ko tania Puang Allah Ta'ala nassabari de namungkin. Maka dari situ semua, iyanaro nassabari nakkeda tau panritae, harus kembali semua kepada Allah. Makanya Nabi Ibrahim itu kan wettunna isuro gere anakna. Purai nagere anakna, Nabi Ibrahim merasa bersyukur. Istilahnya berbangga, sedikit ada kebanggaan. Makkeda, "We, pura upasilennereng perintahna Puang Allah Ta'ala, ini berat, nasaba isuro ka gere anakku." Kemudian ditegur Nabi Ibrahim, "Wahai Ibrahim, jangan bangga. Tania semestinna iko mesti berbangga. Apa dena mungkin mupigau iyatu parentae kene dena melo anakmu. Mestinya anakmu, nasaba anakmu tunru untuk kau sembelih." Tapi ipodati anakna, diberitahu Nabi Ismail oleh Allah, "Hai Ismail, jangan berbangga. Nasaba magai, kau disembelih, tapi sebenarnya engkau diselamatkan. Nasaba domba yang menggantikan." Jadi makkiro bettuanganna segala kehidupan ini kita tidak boleh berbangga. De nawedding to bangga makkeda matanre makko paddissengenna engka ganna, jangan. Narekko engka tau dena nabanggakangngi agaga yalengngi ko Puang Allah Ta'ala, selalu merasa makkeda Puang Allah Ta'ala maneng mi punna, maka orang itu pasti hidupnya akan tenang. Nah, iyamitu kuncinna. Iyamitu namarejji teko tau sogi pammulang, wai, maderri titti lalengnge nola. Namo batena mabbicara biasa lea-lea to, nacapa maneng tauwe. Eko tau sogi baru. Tau bunga-bunga menre dalle'na tu kadang, woi, tappa nacapa tauwe itu, tapi de to gaga ko pasetangeng de gaga. Iya. Itu dihindari. Nasaba de gaga aga-aga kecuali semua adalah milik Allah. Kemudian, iyaro sitongenna pammasena Puang Allah Ta'ala, Bapak Ibu sekalian, de nawedding iyacapa. Makkeda sekecil apapun ibadah ipigau, aja takkeda, "Is, madodong iya." De, justru kadang ibadah yang mudah dikerjakan itu lebih gampang ikhlas. Iya. Iya, ko engka dita 1000 rupiah tassumbangeng, iya capa mi to, ai di 1000 aga tomi natuju. Pertama ko celengangnge. Tapi iya ko 100 ni sebbu, mammula ni mappikkiri, "Wai, seko je gola kassi natuju iya ko iya." Kan makkiro. Kadangkala ibadah yang kita lakukan yang kecil, kadangkala di situ kita bisa ikhlas. Nasaba yang nggak biasai. Tapi iya ko marajani, tantangannya juga besar. Makanya lao umrah tauwe, lao haji, boy, tantangannya besar. Iya. Magi na tantangannya besar, nasaba mudah dipengaruhi. Magampang nakenna puji riale. Naiya puji rialewe, tania kapujiang, puji riale, sisala. Iya ko makkedai puji riale artinya riya. Iya ko ipabbahasa Indonesia, ikada riya. Iyaro yasengnge puji riale bettuanganna nanggai makkeda iyaro ibadae, pulokki alena. Alena nassabari. Iyanatu ampai ku ilalenna sempajangnge, kita selalu baca, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Jadi, de metto tu gaga, ipasanre i sepenuhna lao ri Puang Allah Ta'ala. Kemudian, makkeda kaonna iyaro yasengnge pammase, de to tu nirisseng anu aga, maka berbuatlah kebaikan walau sekecil apapun. Akkibbua laloki deceng, namomani mabiccu yang nggak biasa. Termasuk nasa Nabitta memindahkan duri di jalan. Iya. Iyaro kokku yolo bolata engka laleng maggoro, wedding tatatari-tari batu iyaro nappa tatari tanah, tatutu'i. Magai, termasuk sebenarnya itu adalah pahala yang luar biasa. Cuma make ga tau ko mabbaja sedde bole, nappeangi serrina lokko batae. Padahal nasuroki Nabitta paccingi lalengnge. Iya, yopu idi maderri, tapi engka tu dosa ko lalengnge, Pak. Yakkibua ai dosa, dosa mega-ega dosana tu. Iyatu polisi tidur e. Katu tau magala makkibua polisi tidur, iyatu mabbuttu ko tangana anu e. Iya nangka tau lalo ko tu namakere-kere gara-gara iyaro polisi tidur e. Tatta nakenna manengi laleng. Iyaro makkibuaengngi. Ini kadang tidak disadari. Yako 10 lurenna otoe, 10 mannoko. Masussa pappeneddinna gara-gara iyaro, 10 tau tonroi madosa. Nasaba idi, nasabari. Makkeda yatteangngi te mabbala, namo engka polisi tidur mabbala to, ko pabbala memang. Gitu. Pak iya na makkua, namo engka galempung, engka polisi tidur, ko meka mabbala, mabbala to. Ini, jadi, itu sebenarnya. Kadangkala itu, makanya, mega tu tau de napahangi, Pak. Maka ega tau maka sekke tu, meyala lala galunna de namelo. Meyala dada, meyala cedde darana niala lala de namelo. Padahal iyana tu amala tappunnai lettu kama lino. Iya nengka mo tau molai natanata ko tu tassidekkang untuk nakibuatai laleng. Pasti nengka tau molai, tettaki malolongeng appalang, iyana tu pa appalang. De nanijama bettuangenna lalo mitai na to malolongeng. Maka apa aga tau maka sekke? Dena memang berengngi anunna cedde. Nanna mo maga tania to je idi punna. Iya tu, iyaro manu idi apa jaji memang ni galungnge nappa ki engka. Pitaunna mi bajai nappa makkeda iya punna. Ika makiro. Jadi pengakuan mi tu nangka memang ni tu tanae na to jaji. Tanawa-nawai ni gare. Makanya sebenarnya itu ko meloki malallu pahala mega ladde. Jaji aja takkeda, "Uwe, de nangka wasumbang ko masigi ustaz, de nangka wanu." De, masing-masing orang punya kelebihan, Pak Bu. Iya ko de tulle de gaga wedding tassumbangeng, tillau doangeng toni tauwe. Tillau doangengngi. Apa paddoangeng lokko padatta rupa tau, itu juga pahala besar. Iyatu ampai nasuroki Nabitta mabbaca Fatihah keppa ko to memang tinro. Sebenarnya itu dikirimkan kepada orang-orang, dikirimkan kepada Rasulullah, kemudian dikirimkan kepada kedua orang tua, nappa ikiringang sininna selleng arone, selleng makkunraie, mukmin laki-laki, mukmin perempuan yang hidup maupun yang mati, kemudian yang keempat dibacangi Fatihah alewe. Makiro. Cuma idi biasa iya pa to mabbaca Fatihah ko to mate. Iya ko tau tuo de nengka dibaca Fatihah. Ko kesalahatta. Iya tu Fatihah, agi-agi iniakangi untuk deceng, insya Allah. Makanya tu tau panrita makkeda ko engka anakmu massikola agama, massikola, na misalnya monroi pesantrengnge, kiringangi Fatihah wenni-wenni supaya hidupnya berkah di pondok. Lolongeng barakka ko pesantrengnge. Jadi Fatihah kiringangnge, aja tamasela makkeda ibakiringangngi dui aga de, Fatihah jolo. Insya Allah ko napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, monro ko tu, kemudian engka barakka'na tu pesantrengnge nala. Iya. Apa itu pesantrengnge, madrasah, secara hakikat juga secara syariat. Ita sakamai ko massikola pesantren ita diuji tu hidupnya. Termasuk lasa tu. Nah, saya upau, makkeda iya tu nadapi tellumpuleng, mubani lasa mata. Ya nadapi limampuleng, mubani semmengnge. Nadapi sitengnga taung sampai 7 bulan, nakenna itu tipes. Itu penyucian diri. Kemudian kada tu teddeng agaganna nanae ku passikola agamai. Makkeda bang, kemudian engka ko pesantren pengamanan. Oh, bawangi baju-baju anakku teddeng baju-bajunna maga. De napanga, laiuji wi tu. Gitu. Diuji. Memang begitu. Kehidupan begitu, Pak. Jadi, de gaga tu tau de nauji Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian saya juga wasiatkan makkeda, onna makkeda pammase. Jadi iyaro pammase nasubbui Puang Allah Ta'ala, de napita. Lailatul Qadar nasubbu Puang Allah Ta'ala di 10 terakhir Ramadan. Kemudian ajal juga disembunyikan oleh Allah. Kemudian pammase dari semua ibadah itu juga disembunyikan. Nasubbu Puang Allah Ta'ala. Jaji de nirisseng makkeda kega amala namasei Puang Allah Ta'ala. De tu nirisseng. Tapi engka ko haddese'e lau baca, ini hadis marfu, dari Anas bin Malik. Makkeda, pura narampe ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nigi-nigi massempajang sunna duha dua rakang di waktu, di awal waktu itu, engka to makkeda dena awal waktu, yang penting massempajang sunna duha. Di rakaat pertama dia membaca ayat kursi 10 kali, nappa rakaat kedua surah Al-Ikhlas 10 kali, maka orang itu dipastikan mendapatkan rahmat dari Allah. Lolongeng pammase. Makkedai tau panritata, namo cicemmi mujama selama seumur hidup. Yang penting pura mujama ciceng. Jadi, iya upasengengngi. Yang penting namo cicemmi tajama, namo de nasosso. Jadi, massempajang sunna duha, dua rakang. Tapi panguppuna sesudah Fatihah rakaat pertama, ayat kursi, angka 10 ibaca. Itu dari hadis dari Anas bin Malik. Ini hadis marfu, langsung disandarkan ke Nabi. Rakaat kedua sesudah Fatihah itu membaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Angka 10 ibaca. Jadi 10 rakaat pertama ayat kursi, 10 surah Al-Ikhlas rakaat kedua. Makkedai Nabitta, maka orang itu mendapatkan, dijamin mendapatkan rahmat dari Allah. Masuk dalam rahmat Allah. Jadi makkedai tau panrita, namo cicemmi ko pura mui ijama iyaro. Iya. De tona marajing na iya ku ijama iyaro, Pak, Bu. 10 mi menne. Apalagi ko tau malessi batena mabbaca ayat kursi. Iya. De nagenna, Pak, ayat kursi. Tapi cuma, iya je tu ko tau massempajang, de nawedding tu, de nassau iyaro ibacae. De nawedding tu matimue de nakedo. Makkedai ulama pappikkie sepakat, ulama hukum e, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Ahmad bin Hambal. Iya nengka tau massempajang na de nakedo timunna, de nessa sempajanna, suroi mulangiwi. Iya. Na mega tau massempajang de nakedo timunna di? Matanna missulla. De nakedo, Bang. Engka lalo makkapejjeng, iyatu sempajangnge dianjurkan tidak menutup mata. Biasa utanai gurutta, kato kitta ro baca untuk memperjelas, oh, ternyata betul. Biasa utanai gurutta makkedaka, magi na yatteangngi okko Nabitta mattutu mata ko to massempajang, karena Nabi melarang. Makkedai tau panritae, salah satu hikmahnya, iyatu lanro alewe matu mancaji sabbi okko suri monri. Mancaji sabbi. Jadi, iyako mututu'i matamu na de nakedo timummu, makkeda tu, "Ai, de nengka ujamai." Engka makkiro. De witai. Kan matae tu mancaji sabbi. Dari situ. Kemudian ilmu hikmah itu mengatakan, dalam ilmu hikmah ini, makkeda iyako engka tau millau doang, na de to natutu'i matanna ko mangillauwi, insya Allah ipasiruntukang iyatu. Itu ampai dianjurkan kalau berdoa jangan tutup mata. Iya naro biasa makko, daku, wah, manyameng aja sedih ko tatutu'i matae karena kita khusyuk. Apa iya ko mellai matae maka ega ganggui. Itu. Tapi ternyata dalam kaidah ilmu hikmah itu dianjurkan jangan menutup mata. Walaupun nanti ada beberapa zikir itu yang penting memejamkan mata. Perlu. Istilahnya lebih anu ko sikiri. Tapi untuk doa dan dalam sholat aja tatutu'i matatta. Tabukai. To massempajang. Iya. Jadi, itu salah satu hikmahnya itu tadi. Kemudian, iyaro ku ilalenna agamae, ko to mabbicara dallele, kaga mabbicara dallele, kan isappa iyaro makkada amala'e ijamae natarima Puang Allah Ta'ala. Namakai ga tau maderri makkutana makkada, "Ustaz, pekko carana itanrai amala'e itarima?" Ano? Kan mega tau de nissengngero. Makkeda, de nisseng itarimana ya ujama bawammi, Puangnge mani nonroi. Kan makkiro. Engka tau panrita pahakiki. Makkeda, appa tanrana ibadae tu ku itarimani. Appa tanrana. Ibadae ku itarimai, termasuk paddoangengnge ku itarimai, engka tanrana tu. Nomoro siddi tanrana, misalna sempajang. Iya ko yuddanini sempajangnge, insya Allah tanra iyatu. Bettuangenna sempajangnge na tuli paringerangiki wettu. Natoro'ni sempajang. Insya Allah diterima itu. Iyopo mi ko tuli yatoro mopi sempajangnge, maggare-gare mopa. Pa iyatu ko natoro'ni sempajang, natama wettue, sempajanni. Iyopo ko yatoro'i sempajangnge, makkeda matu pi. Paddapireng mani. Iya ko nala sireppa nasa aja banna jolo. Ah, itu, itu. Iya tu. Engka makkoa. Nala ireppa. Jadi salah satu tanda diterimanya itu, itu. Kemudian yang kedua, matennangi ko purai ijama. Iya ko degaga perubahanna suasana atie narekko to pura massempajang sibawa dena, maggare-gare iya tu. Iya. Jadi makkedaro tapanritae anu igare, ranna-ranna igare. Iya ko manyamengi pappeneddimmu samanna maringeng musedding, pada ko matana iko tame wettue samanna engka beban, tapi iyana to pura massempajang tappa maringeng pappeneddingnge berarti pammasena iyatu, matanra iyatu. Nasaba leggani dosae to, ko to roko to suju. Tu ampa je ko to roko aja na to tappetta-petta. Pettetei mui. Palampe-lampere mui bacana, mau mi baca kapitu subhana rabbiyal azim. Dena marigaga. Baca 11 dena marigaga, dena katellu mi tu bawang. Ko malampe-lampe wedding sa, pada ko to suju subhana rabbiyal a'la, wedding baca ka 11. Palampe-lamperi itu, weddingi tambai doang, ajani palla-paleng, atau ati naipake. Nasaba onronna atae kaminang macawe ri puanna, iyako suju ilaleng sempajang. Macawe ladde tu. Nasaba onrong macawe naro ri Puang Allah Taala, bettuangenna angillauko. Iya. Tapi ko to suju, aja na watakkalewe bai pasuju, ipasuju manengngi. Ipasuju i ruwe, ipasuju i napessue, ipasuju maneng alewe. I merendahkan diri, menghinakan diri di hadapan Allah. Bettuangenna to suju, lai hinakan tongeng alewe. Aja na to suju nappa kajili-jili pappeneddinna nasangkania motoro koro taggoncingang lommo garo, suju, daro na suju, mallalemmi. Gehe. Jadi ipasujui, yako massamang manenni suju apa Nabitta tu. Narampe makkeda dia berdoa itu, sujudkan seluruh badannya, watakkalena napasuju, atinna napasuju, nawa-nawana napasuju, napasuju maneng. Menghinakan diri di hadapan Allah. Pokokna ipasuju, iyako bettuni iyaro makkeda dena gaga pakkira-kira tolino, alewe mani pangolo ri Puang Allah Taala, angillauni, iyanatu onrong kaminang macawe. Macilakaki ko to massempajang na de nrulle lolongeng iyaro namo ciceng meni. Gitu. Apa mega motu sempajang, engka sempajang subuh, engka sempajang tahajud, idi mani bawang. Kega wettu na wedding tonroi ro mappasisumpung, na maka motu ega wedding tonroi ye. Iya manatu ku iya mana ru jamae de mana gain rulle pasisumpung, acilaka patu idi. Itu. Jadi usahakangngi. Engka tu nengka namanyama-nyama to massempajang, engka tu nengka to massempajang massinyawae, terri, padahal dia tu metterri. Engka to nengka wah melo itterri na cia terri. Akko mani abatena melo mulangi na de na cocok. Engka memang suasana hati itu. Iya ko nadapi ro wettue, angin lauki ri Puang Allah Taala. Di sujud terakhir. De, nennia ji suju paccappu, yang penting sujuki, tapi tapasuju manengngi aleta. Aja na watakkalewe bassuju. Engke watakkale, engkai paringerrangi mallala maka bela. Naingerra manenni, engkani motoro'na ningerra, sapinna ningerra, ngiti'na ningerra, nappa maneng ya manu'na, kamanani balu-balu'na, nappai nasu-nasunna ningerra maneng, pakkanreang aga do, suju iye. Iyanatu yaseng watakkalena suju, tapi engkai ruhna kajili-jili. Tania saji tasennero. Makanya iya ko suju kita pasuju maneng. Iyanatu ampai engka sempajang, sempajang sunna toba. Apa iya je tu sempajangnge, kappa doangan langsung to. Sisambung langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Dena tajeng laporan malaika. Apa iya tu malaika e kang engka tugasna. Okki je langi e tu monro yasengnge malaika. Iya minano lokko lino ko tugas. Jadi ipano tu malaika e ko tugas. Iyana ko lino lokko lino berarti tugas iya tu. Iyana tu ampai wettu-wettu mi tu no malaika e. Iya ko subui no i malaika pajaga essoe. Engka opi pajaga wenni e, na melo natimpa siangnge menre ni ero malaika pajaga wenni e. Pada mato petugas Pertamina, petugas kantorang e makkeda, rewe no iko, selesai tugasmu. Iya sipatterui, rewe ro matu no si. Makitu. Engka to tu no tengnga benni, sepertiga malam. Iyana tu ampai nabitta nala dasar tu manu laiye. Makkeda iya nemmoni manu laiye, illau dokko. Kommoni manu lai e, tania manu birang e. Manu lai. Pa itu ko manu birang makoto mi denoni. Gitu. Biasa memi matello manu lai e. Iya nammoni manu lai e nasa Nabitta, maka illau dokko. Nasaba iya tu manu e, manu lai e, nita malaika e. Denoni bawang. Iya. Nita malaika. Iyanatu ampai manu e moni kan, tette siddi to. Tette siddi wenni moni. Nasaba kan malaikat itu yang sepertiga malam. Iyanatu nalolongeng tau motoe massempajang tahajud. Ya, koniro. Kemudian macawe subuh. Tette-tette eppa tu, moni si. No si malaikat pajaga essoe ko tungkani no. Naita iya tu no. Iya. Makitu, jadi iya tu manu e tu naita. Nappani tu manu e macca, dena no tu narekko dena masiang. Depa tu namapettang denre maccekkeng, de nengka nalai mangaribi tu manu e yawa. Iya. Itu manu e tu, iyanaro tacciori, apa itu manu e, iya naenre na malaika e noni. Iyanatu nakkeda to panrita e manu e banna macciori. Iya nonnona manu e, jokka tono massappa dalle. Yo pui di, depa noni manu e to teddeng. Pallalu dalle. Itu. Iya, jadi, iya. Jadi dasar itu, iyanatu ampai be, marepa ro waccarama makkeda, aja tasalai masigi e ko pusa mopi, iya namapettang mopa laleng e tita, depa tita laleng e rewa, aja tarewa jolo, onro moki masigi, massikiri-sikiri. Masieppi nappaki massu. Insya Allah malomo tu dalle. Dena tu sila da murusui. Yo pomi narekko mapettang mopi, iya manawi tapappasae sesa. Biasa lalo ko mero pasae, mero pasae, pangkajenne Muhammad. Tette dua engka tai silalu-lalu ko pasae, da ku aga mana napi ko tette kabanni ko. Awe. Jadi, matinro manani te pallalu dalle. Jadi, oke. Iya. Jadi, upapahangi kia, makkeda, iyaro agamae pura patunjuk. Nasuroki Puang Allah Ta'ala berusaha, nasuro tokki millau doang. Tapi untuk penentuanna kan alena manemmo. Puang Allah Ta'ala tu pattentui dalle. Engka miasa dalle yang diundang seperti sedekah. Rezeki yang diundang itu. Jadi engka tu dalle ipattentu, iyana tu nakkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iya nengka tau tuli monro mi bolana mappala, de nakkareso, ai tau kuttu iya tu dalle na mita nanre sesa. Itu kan gitu. Bettuanna de nacecca to siaga mata tau kuttu e. Jaji akkareso mokki, agi-agi mani. Iya ko makkeda mabbalu-balu gi, magi yang penting engka tajama. Aja tosi natuli to mappala bawang. Kecuali jama-jamatta memang menghendaki tidak bisa bekerja, nasaba mengurus umat, dena nacocok makkeda tollo maggalu, tollo maddara maga, tapake ni. Jadi pada leamo tu paddoangenna. Engka tu paddoangenna ko pegawai sara, de kasi nadapi tuli masigi mi naurusu. Depa nabattai nengka, massering ko masigi, alena mappangaji, alena mappassalawa, alena to bang, alena to kama, alena to imang. Pa engka tu pegawai sara, makoro alena maneng massengi. Jadi dinami metta masuruga. Makkedai Nabitta, iya ko tenni, iya ko iko bamu melo kama, iya ko melo ko mancaji imang, aja ni ko kama. Eletti patujui tauwe. Yanna mo narekko idi bang na tania to idi memang caji imang, usahakan ini selesaikan jama-jamangnge. Iya, jadi tapi itu imangnge, Pak, perjuangan betul. Itu ya ampai makkeda aja taganggu imatta, biarkan dia sholat dengan tenang. Aja na mega curita, makkeda makko, makko de. Napa maraji tu jaman, apa itu imangnge jama-jamang mate, pa mate pi nappa engka tolai. Iya, itu imangnge jama-jamang mate, ya ko kepala desa, Pak, hais. Depa nagenna sitaunna mega mettolai. Iya, ya ko imang tu ai, marajing jamanna. Nasaba pekerjaan ini adalah ketelatenan, bettuangenna tau sabbara tongeppa. Ya, jadi, tapi iya tu imangnge tu itarima donna, tarima donna. Iyanaro ampe makkeda, iya di imangnge narekko jama-jamatta makkeda murusu tongan, de naga kesempatan maddara, engka mo tu paddoangeng. Itu dibaca, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasirin minal khabat." Suro bacai imangnge mia, tania aja tu sinai di malai. Imangnge mi sebagai pegawai sara ero, de nasampa, iyanaro de nasampa kasi mana lao maddara, lao maggalung maga, iyanaro tapake. Baca kepitu setiap selesai sholat fardu, ke-11 ko mangaribi siba subuh. Jadi, ponco motu doanna, "Wa subbatu alayya rizqa subbatu rahmatin fa anta raja'a qalbil kasiri minal khabats." Tapi ko tania imang aja nipake. Nggih, pegawai sara mi. Aga gunana iyaro? Makkedai gurutta, "Ya de to, maderri upake, maderri to de." Iya miseddiko, waktu-waktu tertentu biasa upake. Makkedai gurutta, "Iya nengkamo, tau okko tu kampongnge, insyaallah engka dalle." Ero pasenna gurutta. Jadi, maringeng te malengi aga-aga. Iya, kiro. Tongenna, iya dimangi pake ero. Yurusi agamae, insyaallah. Pak, iyatu idi pegawai sarae, imang, apalagi masigi ta makko itu perjuangan. Iya miko mappangajiangi na mega tau, iya ko dena nappangajian nulle makura-kura ni. Iya, jadi tetap mungkin insyaallah. Katu barakana. Ko masigi yurusu wija-wijatta, insyaallah napabbarakka Puang Allah Taala. Iya. Jadi, kemudian, de to penatama wettu edi. Kemudian, saya wasiatkan juga, makkada iyaro idi setiap ibadah yang kita lakukan mesti engka ciddi yakkappoi. Ini penting juga sampaikan. Mesti engka ciddi takkappoi. Yang penting aja tasalaiwi, iya toro amalatta idi mannennungeng. Appunnaiwi ero. Istilahnya namo sikkiri'mi, puasagi, tapi aja nissengi tauwe. Akibuaki amala de nissengi tauwe. Usahakan ero, de gaga tau missengi makkeda engka amalata, namo lakkaita, namo baineta de to nissengi. Anakta, engka amal rahasia yappunnai. Supaya amal itu bisa dipakai bertawassul. Nasaba itu bisa bertawassul dengan amal soleh. Nggih. Ko amala soleh itu bisa dipakai bertawassul, dipakai mello doang. Ya ko moloini susah, wedding dipake ya tu. Jadi usahakan inengka amalata aja nih rupita manengnge. Ina tu ampai ko to pura massempajang, ka sikkiri-sikkiri okko tu bisa dibaca. Tapi saya wasiatkan Bapak Ibu sekalian, dua surah jangan tinggalkan. Yang pertama surah Al-Ikhlas. Yang kedua Alam Nasrah, Al-Insyirah. Aja tasalai dua surah. Iya tapura mabbere selleng massempajang parellu, tapalenna i lima atau ta okko, perut sebelah kiri. Nappai baca Alam Nasrah akkatellu, tabacai Qul Huwallahu akkatellu. Meloki salai bola, tabaca tu iyaro. Iya ko engka kantoro yonroi tama, makkantoroki, massikolaki, koro sikolangnge, tabaca tu iyaro. Magai, iyanatu nakkeda tau panritae, pakai salama, kemudian yang kedua, patemmakangi korang alemu sebelum jokkako. Jadi, iyatu ko to pura massempajang, Pak, naibaca iyatu ipatemmaka korang alewe tu. Baca ketellu, Qul Huwallahu. Jadi, apa iya ku ibaca itu ketellu Qul Huwallahu sama dengan menghatamkan Al-Quran. Iyatu nakkeda tau panritae, patemmakangi korang alemu setiap waktu sholat. Ka deni rulle ko to memang patemma korang to, iya ko bicara lahir, makkeda patemma korang ko nappa jokka, dena mujokka. Iya ko guru sikola, nakkeda aja mula sikola ko de natemma korang, tette 5 pi arewena patemma. Iyanaro ampai engka nalengi nabitta, itu surah Al-Ikhlas. Iyanaro ampai ko to melo salai bola, ibacai Alam Nasrah akkatellu, nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Magi nibaca Alam Nasrah? Iya ko engka tau majasi pa okko tu melo pasolangi okko tu laleng, insyaallah de napasiruntuki. Pada mui ko to jokka nalellungi asu, iya ko tabaca Alam Nasrah nappaki jokka, insyaallah de nalellungi asu. Itu dihindarkan dari binatang yang bisa mengganggu. Itu Alam Nasrah itu. Kemudian iya ko engka tau melo pasolangi, insyaallah de najaji iya tu. Iyanaro nakkeda te pake salama. Itu diwasiatkan para, bahkan Habib Umar bin Hafiz itu mewasiatkan khusus itu. Saya pernah dapat, dan memang itu ada di kitab, penjelasannya para ulama itu, para habaib itu mengajarkan memang dari dulu. Makanya, Ka iyalami rippa'na to, maka dipatemmakangi korang alena paki jokka. Iya ko to mate ri laleng perjalanangnge, kan pura dipatemmaka korang alewe. Na maka je tu gampangnge. Iyana jero nillau Nabitta makkeda alengngi sura, engka sura ibaca, pada ku ipatemmai korangnge. Tannia je sitongenna pabbura tau kuttu ye. Alomoammi okki lalenna agamae. Malomo. Bettuangenna yasengnge malomo, pammase loppo nalengngi Puang Allah Ta'ala. Onroi ganna he. Apa kan Nabitta tu maega memang to tu pammase yalengngi, yalengngi nabi-nabi maddioloe hadiah. La yalettui Nabitta, itambai mopa. Nih, iyanatu ampai ya upa-upa, makkeda iya ko tamaki ranaka, makkeda tu tama ranaka ina macilaka tongengngi. Macilaka tongengngi. Namaka kanja, namaka kanja hitung-hitunganna agama. Napurani nabilang Nabitta perjalananna umma'na makkeda makkoi matu umma'ku nawedding salama. Purani nakalkulasi, yang penting tolamu iyaro lalengnge. Iyanatu ampai nillau Nabitta, iya ko pigau'i dosa umma'ku, ciddi namucata, Puang. Tapi iya ko pigau'i deceng, paggennakeng 10. Kan apa makkero? Apa iya ko makkibuai dosa ciceng, nakkibua amala ciceng, kamu pasera sarona. Kan kau pa bonusna sera. Itu ampai tau panrita ko engka tau makkibua tassalang naseng, toba ko, de nakkeda tama ranaka, de. Apa nessa naseng kamu pa bonusna iya serae. Nanappa ero ciddi dosana. Kan makkiro. Itu aja tempat turennu. Itu ya ampai ba makkeda Rasulullah itu luar biasa caranya. Makko mani batena matoro'i supaya umma'na wedding salama. Makai kepadonga pura upagguruangengngi, naraka pura nipodang, makkeda engka ga wedding nabaca umma'ku na de natama okkoe, napau naraka suroi baca Allahumma ajirni minan nar, lau tutu'i pintukku aja natama. Makanaro, maga pikeka pi meto lattama ko de na tatutu di pintunna naraka. Makkiro. Itu pammasena Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai iya de nengka wanu tu, Pak, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, magi nisuroki bacai. Pammase loppo iyatu. Iya ampai ko engka tau mate tu, iyatu tu ibacangi. Ko tollo mita tau mate, natokko ajena, tujunna ajena. Iyatu ibacangi dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya kokkoki ulunna bacangi Suratul Fatihah. Ko to mate, matu ampai maderri to ki jolo te ajena, nappa lokko ulunna, maderri to ki ulunna, nappa lokko ajena. Yopui di Fatihah manemmi. Itu dua surah itu, dua aksana. Sidi Suratul Fatihah, dua ayat terakhir Suratul Baqarah. Tabaca iyaro. Iyana tona tu perlindungan. Perlindungan iya tu. Meki matinro, patemmakangi korang aleta, iya matotu naibaca, ayat kursi. Kemudian surah Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, nappa leiwerrung, yabberrungeng ko pala lima, denia miccui, yabberrungengi, nappa yassapuang ko watakkalewe, asenna mandi ayat. Nabitta massurongi, iya, mandi ayat, iya, yabberrungemmi, yassapuang ko watakkalewe. Itu benteng, ya ko engka tau pakiringeng paddissengeng ilmu-ilmu maja, insya Allah de nalettu. Itu benteng itu. Nah, tapalamu iyaro to? Tapala ayat kursi to? Qul huwallahu ya pala mato. Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbin nas. Iyanaro tabaca. Aja na malampe ladda dotta ko de tulle mapala iyaro malampe. Pa itu ku paddoangeng tinro mi yapala ai nulle tette siddi pitu matinro. Ko memaneng ibaca. Iye, pa engka kittaku ya, engka kitta ro pura welli doa sebelum tidur. Weh, lebbi 70 halaman. Iye, lebbi 70 halaman. Lau coba-cobai pura ro ubaca, upatemma iyaro sininna doanna, 3 jam lebbi. Iye, makkedaka, iya ko tette 10 na tolliu naibaca. Ndapi subuh. Itu. Iye, jadi de to, de kan maega. Na iyana tu de na gaga paddoang accau egai ko meloi matinro tauwe. Nasaba waktu yang paling genting itu sebelum tidur. Nasaba meloi massarang ruwe sibawa watakkalewe. Itu ampa yaseng to matinro to mate, yopui di ya capa apo mi ato apa. To mabiasa na matinro, ka tau pa, lappana labe'na, itu kan sigessa namo engka uleng ulunna matinro ni. De jega na baca. Tau rogi ya tu. Iya, tau rogi. Jaji liseri paddoangengnge, liseriwi. Apa iya matotu ipabbiasa, iya napabbiasa ko to melo matinro, insya Allah ko to melo mate, ipa muncul sendirinya itu. Iya. Iyanatu nakkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu tinroe massilessureng siba mateangengnge. Iya. Imaga aja tama iyatu ampai ya de nengka umaseleng, pa makkeda me mate, de umaseleng. Makkeda witau amateangengnge de, nakenri melo lao na de tamate. Iya, iya, jadi iya tapassadia banni aleta. Ka makkiro, aja tamitau mate. Ikhlaskan saja. Apa, engka pasenna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jumai. Sibawa Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, dari Mesir. Narampei makkeda, iyako naujiko Puang Allah Ta'ala atau nalekko napakennaiko cedde, idi istilata idi musibah, berlemah lembutlah di hadapan Allah. Bettuangenna addalarikko, masemmeng-semmengngi teppaddalaringngi. Bettuang aja taddareke, addalari marenniki. Puang, ikhlaska tarimai paccobamu, tapi madodonga kasi. Addampengi tassalakku ko engka tassalakku nasabari. Magai? Makkedai Syekh Mutawalli As-Sa'rawi, iyako engka tau yale paccoba makkuaro, nateppa maksane, maddumase lao ri Puang Allah Ta'ala, teppa ilegga iyatu. Diringankan itu. Teddeng. Dihilang bettuanganna, de namasessa. Wedding jaji engka mui lasai tapi de namasessa. Tapi iya nengka tau nakenna lasa cedde tappa maddareke, Muhammad, maga bawanni aje, bolo cia apa aja, tete. Engka engka tau makkuatu, maneng ko mana uttu tuli mangilu, maneng ko mana aje tuli melo talleppo. Wah, engka tau makkuatu. Maga ka aje pacilakana. Wah, nako napalai ko natambai toni lakerri sai. De gaga. Maega makko, aja. Magi penjelasanna ro tau panritae makkedai, pada ko engka anana, engka kesalahanna, naigetti cedde doccilinna. Teppa igetti doccilinna, teppa mewah. Maderiki, manu, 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 ai, lai tambaini, lai babbani iyatu. Tapi iya ko engka anana, engka kesalahanna, nigetti doccilinna, teppa maddumasi ko yolota, wede kasi tu anu, nampa, ai, capu-capuni iyatu. Begitu juga Allah kepada hambanya. Iyanatu ampai yatteangngi maddareke, pa maka tu ega tau nappai, maneng ka mana bolo, makko tuli kalapa ka mana. Weh, noko paga. Itu. Deni yatteangngi maddalari-dalari marenni, tapi dalari marenni lao ri Puang Allah Ta'ala adalah memohon ampun. Makkeda Puang, namo abbicara ogi ni, aja na tabbasara, pa ko meki mabbasara marejjing. Akkeda bani, Puang, de kasi, utarima sapacca ujianmu Puang, de na de utarimai Puang. Tapi we malemma ka kasi, malemma ka Puang. Aja kasi tasolangi watakkaleku, tapassalama ka Puang. Melo ka makkasiwiang. Pakiro bettuanganna. De na marigaga. Itu makanja. Dan itu dianjurkan dalam agama. Iyo, poko tuli mannokoi. Talleppu indo kajena naseng maneng ka mana aje, tuli talleppu mana, masemmengi maneng ka mana lasa tuli melo monro, de mana na melo nasalai lasa. Maega makkuatu, jangan. Jadi iyaro upasang ya, pa engka tonga tau runtu makkoro, dareke paga. Cedde-cedde teppa, wah, masussa. De, dalam agama itu kita dianjurkan itu. Jadi pesanna gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Juma dengan Syekh Mutawalli As-Sa'rawi. Ini adalah salah seorang mufti di Mesir. Jadi memang napasangeng iyaro. Dan saya dapat wasiatnya itu karena tadi sebelum ke sini saya baca bukunya, kedua, iya, pasangi. Idi na haro maderri ko engka cedde purani pakanjaki pikirangnge makkeda makkui, makkui pura yatoro na takko tassala. Atau makanjai perencanaangnge na tappa to masemmeng. Biasa kada maga siaje. Itu makkiro. Kita harus istilahnya, agaro menghinakan diri di hadapan Allah. To mappalece lao ri Puang Allah Ta'ala, ipalece Puang Allah Ta'ala. Apa napoji tu Puang Allah Ta'ala kipalecei? Napoji. Iyanatu ampai ko to melo milo do to, ibaca jolo. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. To massalawa, tau napojie na Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Nabitta, ibaca salawa'e. Nappa ibaca Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nappa iteppu ya Fattahu ya Razzaq. Pabbuka pintu dalle. Iteppu ya ri pakkoli-koli. De na marigaga, napoji Puang Allah Ta'ala itu. Ketika dia disanjung dengan nama-namanya yang memberi rezeki, purero ilauki dalle. Maka namoje tu idi, mako matokong kami ilau to. Oki bolana te to minra dui, wah, maka tu ega bicaranna jolo. De nateppa langsung. Maka tu teppa makkeda tu, "Wih, cantik pa bola teppu." Padahal de toro. Ina sekanja pa bunga-bunga te. Kada we pede malolo ki je tu ite. Wah, mepe minra di arisang. Itu makiro. Na, tapi iya te ko masennang ni atinna tu. Namonu masussa malomo to. Makkuang Allah Ta'ala makotoro. Napoji narekko engkai atanna toli mamuji-muji dia. Napoji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampe engka tau panrita de nillau. De nangillau makkeda lenga ko Puang, nateppu mi asenna Puang Allah Ta'ala, idi po bage dalle, tessa je tu aga kasi kebutuhanku desseng. Engka tau millau doang mako tu yopu idi engka to tau millau doang. Alena matoro i Puangnge, alenga anu pole okko Puangnge sibawa ko. Weh, dede. Itu. Jadi, tapi de to gaga ko pasetanga de gaga, insyaallah. Gitu. Iya, jadi biasakan itu. Kemudian, ini yang terakhir. Engka wettu tu, engka wettu. Istilahnya aja tatajengngi makkeda lengkap pa tauwe maga dalam keadaan ada wudu de. Engka tu wettu makanja ladde yonroi maddalari lao ri Puang Allah Ta'ala. Ada waktu-waktu itu. Termasuk ko memma itinroi nappa teppa motoki tengnga benni. Samanna de nengka to matinro, tappa peseddi bawangngi, kade magi ro moto ka na de to gaga, matai samanna de natinro, tau iteddu iyatu. Iyanatu yaseng min jaufal lail. Di situ doa mustajabah. Illau dongngi, namo de tassempajang, aja takkeda to lao po massempajang tahajud de. Okkoni onro tinro tamangillau. Iteddu memeng tu iyatu millau doang. Engka nengka wettu iyatu nialengngi tu. Kemudian engka to tu nengka wettu namanyameng pappeneddingnge. De to gaga yanre, de to gaga. De to gaga tau paling gaga, tapi magi seddi namatenna ladde pappeneddingnge. Illau dongngi. Namokkomi bola-bola galungnge. Kenro-kenroi. Tappa manyama-nyama sedding. Pappeneddingnge malappa atie, makkeda we magiro na sedding tappa matennang, minta di situ. Apa iyatu atie de tu nabbelle. Iya natenna tu, macawe tu malaikat. Iyanatu ampai engka tu tau ditiupkan hawa dari dalam surga itu. Tenangkan hatinya. Iya. Itu ampai upagguruki serenna so makkeda baca raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu atau kapitu, Pak Nabitta janciki, makkeda iya ko mubaca mu iyatu, dua mulolongeng. Nomoro siddi, warrungekko hawa pole ku lalenna suruga, tama ku lalenna atimmu supaya tenang. Yang kedua, iya makkatenniwi limammu, nato sitinro tama suruga. Itu janji Nabi. Iya. Jadi, iya ko meki siakkatenniangeng lima Nabitta tama suruga, tabaca iyaro. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Itu syahadatnya jiwa. Syahadatna jiwa iyatu. Makkeda te syahadat pammulang. Iya, itu yang penting. Ya pala mo to? Iya, namo iya miro tapala insyaallah. Ya ko de tapala iyaro makunru tongengngi, akkatelluni seddi wappasengeng iyaro. Iya, depa. Oh, tapala icata-cata iyaro, maponcomi. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Nah, iya. Yokku ya biasa utamba nasaba engka matokko dallelewe tambaiwi, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wattiba wa rasula. Nah, iya. Ittiba itu kan diikuti. Nah, iya. Iya, wattiba wa rasula. Biasa ikuti. Pada itu ya muqallibal qulub, ya tu mega napala te. Ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Padahal engka tu ciddi toleang, makkeda ya musabbital qulubi wal absar. Ah, sisala tu. Ya ko ya muqallibal qulub itu qalbu. Tapi ya musabbital qulubi wal absar itu pandangan mata batin supaya diberikan ketajaman. Iya. Iya. Jadi itu dibaca ya musabbital qulubi wal absar, sabbit qalbi ala dinika wala taatika. Iyaro. Iya ko paddongeng itu yang untuk Doa kan biasa yang dihafal itu, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala taatika." Puangnge makkatenni toncina atie yang membolak-balikkan hati manusia, pattettekeng atikku Puang okko lalenna agamae. Wa taatika dan ketaatan. Iyanaro makkeda, Pak, iyatu, teppai kan massu muttama tennia di makkatenniwi Puang Allah Ta'ala. Jaji sudangnge makkeda, "Tapattettekengnga Puang teppe ku lalenna atikku supaya malomo maneng ujama pakkasiwiangnge." Illau memang toi, apa tennia di punna. Apa ko makkeda idi mi ai de tullei. Minta supaya Allah meneguhkan iman itu. Iya, saya kira iyanaro pangolongengngi. Tapi penutup, engka tu paddoangeng, paddoangeng walli. Paddoangeng walli. Mudah-mudahan iya ku ibaca naweddingngi mancaji kekasih Allah. Tau napoji Puang Allah Ta'ala. Maponco'mi, ponco'mi, tabaca iyaro. Iya tu makanja ladda ibaca ko to melo matinro. Ko to melo na matinro ibaca ero. Paddoangenna, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Nah. "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." Itu? "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi." E Puang, addampengetta lebbi marajai naiya dosaku. Iya. Iya, idi magalae makkibbu asalang, iyana tabaca he. To mena matinro isarahkan elewi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi. Wa rahmatuka arja indi min amali." Jadi, "Wa rahmatuka arja indi min amali." Pammasetami Puang maladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Toh? Tapalani. Jadi, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Akkatellu ibaca. Pakkoling akkatellu. Jadi, makanja ladda itu paddoangengnge, Pak. Paddoangeng walli. Dua tellu ni witaro yang diijazahkan para ulama, itu memang doanya. Jadi, itu yang kita anukan. Saya kira, iyanaro pangolongengngi Bapak Ibu sekalian, magi-magi napabarakai Puang Allah Ta'ala. Tellu paddoangeng, tapalai, tellu paddoangeng walengngi, insyaallah. "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Kemudian Al-Ikhlas sibawa Al-Insyirah, Alam Nasrah. Ko puraki massempajang, tapalenna iya limatta okko arota, anu, aga senna wettangnge sebelah kiri. Lima atauwe tillau kiri makkoe. Indo limae le itaro ku yawana ro susu koro tujunna jantungnge ro, ipatadangi okkoro. Nappa itenre cedde, naibaca surah Al-Ikhlas tiga kali, Alam Nasrah tiga kali. Bisa juga Alam Nasrah tiga kali, baru Al-Ikhlas tiga kali. Ibaca iyaro. Insyaallah, barakahnya itu luar biasa, Pak Bu. Kemudian iyarona yang ketiga, "Allahumma ghafiratuka auzi'a min sunubi wa rahmatuka arja indi min amali." Iya ko kegi meta pake. Iya ko salah de tulle mala tellu iciddina. Nah, iya, namo Al-Ikhlas mi siba Alam Nasrah. Tapi iyarona meki salai bola, idi paggalungnge ko meki mappammula taneng, pake iyaro. Paddare'e ko meki mappammula, pabbalu-balu meki mappammula, iyanatu tapake. Engka onrota mabbalu-balu, ko meki tamaki, bunga tamaki, tabaca iyaro. Insyaallah. Itu keberkahannya itu luar biasa. Ko engka tau siriatiki maga, insyaallah. Itu dijauhkan dari situ. Itu Alam Nasrah luar biasa, Pak Bu. Saya kira cukup sekian. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.